Makan ka nga to, naka. Naka. Ang good girl ka nga to, ha? Ha? Naka. Naka. Dili kasi cry-cry nga to, ha? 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 Good girl ka nga to, ha? Dili ka mo sige cry-cry, ha? Ha? Naka. Dili ka mo sige cry-cry, ha? Good girl ka to, ha? Be careful na. I love you na. I love you so much na. I miss you na. Ha? Mag-good girl ka to, ha? Dulay. Na. Love you na. Love you, love you, love you. Love you. Love you so much na. Bye na. Love you na. Yaya ka na to na ka. Girl girl ka. Ha? Very good. Dili ka magpabadlong mama, ha? Dili ka mag-cry-cry ni mama, ha? Ha? Naka? Naka? Very good, ha? Very good girl, ha? Kailangan magkaan ka nga to. Okay ra ka nga to. Dili ka magsakit-sakit nga to, ha? Ha? Wala ra ba si papa ra ba? Si mama ra ba ni mo to, ha? Kamuduhan ni mama nga to, ha? Be a good girl, ha? Ha? Naka? Ha? Very good. Nak-nak na ko yung papa. Nak-nak na ko, eh. Mamiss kong papa, nak. Ngawon dyan si papa ni mo, nak. Nak, love you, nak. Love you. Nak-nak na ko. Nak-nak na ko. Love you, nak-nak na ko. Hi, nak-nak. Hi. I love you, anak. I love you. Babay na aking anak. Di na tayo magkikita ng ilang araw. Kasi pupunta ka na sa tanhay. I love you, anak. I love you. Itong maganda kong anak, ang ganda-ganda. I miss you, anak. I miss you. Bye-bye na anak. Bye-bye na anak. Imo nang biyaan na si papa. Kamunduhan ni mama. Adto na sa tanay. Imo nang biyaan si papa.
Kinahanglan magbinutan, dili magsigi og cry. Kay wala ra ba si Papa, walay makabantay. Si Mama Ranak, si Mama Ranak. Be a good girl, anak. Good girl, anak. Adto na ka nga to sa tanhay. Ug ngawon na si Papa. Ngawunan nimo si Papa. Kung magbinutan ka ngadto. Kay wala na si Papa. I love you, anak. I love you. Tiri, tiri, tiri. I love you, anak. I love you. Titi, titi, titi.